Ҫын организмӗ 60-70% таран шывран тӑрать. Ҫавӑнпа та мӗн ӗҫни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Ӗҫмелли шыв пахалӑхӗ пирки паян правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управлени ертӳҫи Надежда Луговская каланӑ тӑрӑх, республикӑра ӗҫмелли шыв пахалӑхӗ япӑх мар. Пӗлтӗрхи кӑтартусем тӑрӑх хуласенче вӑл 93% танлашать, ял тӑрӑхӗсенче 47% яхӑн. Ялсенче пурӑнакансем ытларах пусӑ тата ҫӑл шывне ӗҫеҫҫӗ. Специалистсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, унти шыв пахалӑхӗпе тата тасалӑхӗпе ытларах чухне тивӗҫтермест. Ҫавӑнпа та район тата ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсен ҫакна шута илмелле. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн Председателӗ Валерий Филимонов шыв тӗлӗшпе ҫӗнӗ саккун йышӑнма сӗнчӗ. Ларура сывлӑха ҫирӗплетекен лагерьсенче ачасем мӗн ӗҫне те кӑсӑкланчӗҫ. Раҫҫейри регионсенче ку енӗпе лару-тӑру ҫӑмӑл мар. Инфекципе аптранӑ тӗслӗхсем те сахал мар пулнӑ. Шыв пахалӑхне кунашкал учрежденисенче ҫирӗпрех тӗрӗслесе тӑрӗҫ. Хӑш-пӗр вӗренӳ учрежденийӗсенче сывлӑх енчен хавшак ачасем валли апатланма услови туса ҫитермен. Министрсен Кабинечӗн Председателӗ Иван Моторин ку ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗ тимлӗхре тытнине каларӗ. Ҫитменлӗхе авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пӗтерме ыйтрӗ.